Bonswa tout moun, big up ba zòt tout. Jòdla an ka réyaji pa rapò o zévènman ka fèt a Panam antan ke sitwayen. É pou sa, an mèt foula wouj an mwen. Poukwa? Paske le wouj ka réprézanté le san. É nou adan an péryòd ansanglantan. Konprann? Nou adan an péryòd la san-la ka koulé salman, latristès-la enstalé. Konprann? Ben, sa ki fè ke an ka réyaji jòdla pou zòt, sé tou senpleman paske an vwè ke té ni an élan de solidarité pa rapò a sa ki fèt an Frans la la, ke se swa isi menm, ke se swa an Amérik ou dans le monde entier, le monde réyaji, le monde mèt koulè a drapo a Lafrans. Paske sa touché yo, sa blésé yo, yo montré an solidarité. É sa, sa fò, sa ka touché kè mwen osi. Ou konprann sa an vlé di'w? Paske yo ka rann yo kont ke la moun ka mò, sé soufrans, yo ka rann yo kont ke sa ka fèt la pa té dwèt ka fèt. Alò, yo ka montré an solidarité an fòs. Mé la ke an pa konprann la, la ni moun ka mò an Afrik, la Boko Haram ka tjwé an pakèt nèg, toupatou bonm ja pété, ke se swa an End, ke se swa nenpòt péyi bonm ka pété. Poukwa solidarité-la yo ka fè ba Frans la, poukwa yo pa fè ba lézòt? An pa la mwen kritiké sa ki fèt kòm solidarité pou Lafrans, byen okontrè, an ka répété épi pa ni pon amalgam, pon souzantandi. An dakò èvè sa, é an kontan sa, sa ka montré an fòs. Sé fanmi a tout sé viktim-la menm, sa ka ba yo an fòs. Dakò? Mé fòs-la sa ka ba yo la, tout sé fanmi a sé Afriken-la, ou sé lézòt moun-la ki ja mò, menm dan lé menm sikonstans, yo menm té bizwen fòs-lasa. Yo té bizwen fòs-lasa pou yo santi ke yo pa tousèl. Konprann sa an vlé di'w? Pou yo santi ke yo pa tousèl, le monde entier ka konpati a pèn a yo. Ou konprann? Lanné-lasa menm, ni an pakèt Afriken ki mò adan pèlerinaj ki té ka fèt an Arabi Saoudi, an ka kwè. Nou tann palé dè sa an lendi, an madi, mé le mèkrèdi, tout moun té ja oubliyé sa. Konprann? Yo palé dè sa 1 minit, 2 minit, sa pa fè déba. Mé poukwa? Sé an pakèt moun. Sé moun-la yo mò pa santèn osi. An pakèt moun. É sé an soufrans. La, a pa té an atanta. Mé sé dé moun ki mò dan dé péryòd trajédi. Sé dé biten ki chokan. Mé poukwa yo pa fè bri ba lézòt é yo ka fè bri ba isi? Hen? Poukwa alò? La kèsyon sé menm pa sa. Poukwa ou ka fè ba isi? Paske sé enpòtan. É poukwa ou pa ka fè pou lézòt? I pa enpòtan pou lézòt? La Boko Haram ka tjwé an pakèt a moun, ke se swa timoun, fanm, papa, manman, tout fanmi, tout an jénérasyon. Lè i pasé adan vilaj, i ké nétwayé vilaj-la. Li sé débousayèz, i ka pasé èvè kalachnikov, èvè tout kalité zam. Yo ka palé dè sa vit fè, an fwa, dé fwa, hen, an pa vwè moun ka chanjé koulè a stati a yo anlè Facebook. Poukwa? La sé Lafrans. I enpòtan dè fè sa. I enpòtan dè di, je suis un tel, je suis ci, je suis ça. Sa enpòtan. An pa ka jijé. Sa enpòtan. Mé poukwa pou lézòt i pa enpòtan? Kèsyon an mwen sé ke, èske ni ipokrizi? Èske ni an ras sipéryè? Èske ni an ras enféryè? Èske ni an popilasyon dè mouton? La, an prèske pèdi selon fonksyònman a lemonn. An pé pa ka konprann ke ni dé moun ka mò. Sa ka touché kè a'w, é sé nòmal. É ni dòt ka mò, nou ka inyoré yo. Dakò? Yo bizwen soutyen-lasa kon tout moun. Donk, an pé rèsté lontan. Mé jan zòt tout, zòt réyaji, ke se swa tout sa ki si lé rézo sosyo, tout sa ki pran kaméra a yo, téléfòn a yo, kon mwen jòdla, antan ke sitwayen, big up, sa réyèl. Ou ankò pli wo, lé politisyen, lé prézidan dè dòt péyi, sa réyèl, sé an bon réyèl taf. Mé sa zòt ka fè la, fè'y pou lézòt osi. Paske lézòt ka soufè menm jan-la, lézòt, la bal-la siflé si yo. Sé menm doulè-la, zanmi. Sé menm doulè-la fanmi a yo ni. Sé menm doulè-la, é sa sé toulé jou sa ka rivé. Konprann? Toulé jou, é menm défwa dan dé pli grann anplè. Konprann? Menm Siri la, ki an gè la, ni an pakèt sivil ka mò ki fè ke yo oblijé pran bato, yo sav ke yo ka riské lanmò-la. Ou konprann, yo ka flirté lanmò-la, zanmi. Mé yo oblijé pran'y paske lavi-la rèd, sé danjé menm, sé le vré danjé. A pa danjé kan sé rapè-la ka di'w sé lagè, sé lagè, zanmi, nou pa dan lamizik an la. Sé kout mitrayèt pou dè vré, man. Konprann? Sé bonm ka pété pou dè vré. Konprann? Donk soufrans-la, menm soufrans-la ke zòt rèsanti la pou Pari, paske zòt konnèt Pari, zòt konnèt Laplèn Sen-Dni, zòt konnèt Sen-Dni, zòt konnèt stad dè Sen-Dni, zòt konnèt Bataclan. Alò zòt santi zòt familyé avè sa, paske zòt konnèt an moun ka rèsté la, zòt di, mé mèrd, sa té pé èt mwen, sa té pé èt an moun an konnèt, mèrd, mé ou santi sa fèt dè pré. Donk ou santi'w touché. Mézanmi, pa paske i fèt dè pré ou dè lwen, sé menm soufrans-la yo ka santi toupatou. Donk menm jan zòt ka réyaji pou isidan, sé konsa pou zòt réyaji pou toupatou. Sinon, ni an biten ki pa kay. É mwen, sé sa ka choké mwen. Mé adan tousa, paix à âme a tout viktim dans le monde entier. Tout sa ka soufè, tout sa ka pléré, tout sa ka pran gaz dan lavi. Paix à âme a yo, konprann sa an vlé di'w? Sa ka fèt la, sa modi, Sa modi, fo pa sa fèt dan le mond. Mwen menm antan ke kwayan, an ka èspéré ke tou sa ké arété. Konprann? Mé an konsyan ke a pa dèmen sa ké arété. Konprann? Paske le mond alè-la ka soukwé, ni danjé si tè. Konprann sa an vé di'w? É fo nou pran konsyans ke nou tout sé dé èt imen. Ke se swa Pari, ke se swa an Afrik, ke se swa nenpòt koté, nou dwèt lévé pwen an nou, aji jan nou pé aji. Konprann? A grann anplè pou lé gran politisyen, pou lé gran de sèt sosyété. A ptit anplè pou lé pti sitwayen kon mwen. Mé jan nou pé fè, i fo nou aji. Paske moun pa té dwèt ka mò gratwitman. Konprann? Atanta, oubyen pa vòl de skoutè, pa nenpòt ki biten, moun pa té dwèt ka mò, moun pa dwèt ka mò gratwitman. Òm, fanm ou anfan, nou vé pa sa. Konprann? Big up ba zòt tout. An ka èspéré ke zòt konprann mésaj-la, é ke zòt kay fè touné osi.